Hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam yang berbahagia ini kita sekalian masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan keluarga besar Bapak Edi dan Ibu Rani sekeluarga. Para hadirin sekalian, karena memang suasananya masih ada suasana Lebaran atau Hari Raya Idul Fitri, kami atas nama rombongan Wayang Kulit Mekarjaya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, wabil khusus keluarga besar Bapak Edi sekeluarga, kita sekalian juga kedua mempelai selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga diberikan kesehatan, keberkahan, kelancaran usaha, panjang umur, juga kita masih bisa berkumpul bersama-sama, juga kekuatan iman dan Islam. Amin. Para hadirin sekalian, kebetulan malam ini kalau kata orang kita mah bukan mangkat-mangkatan aja, sebab kriaannya hari Minggu. Ini baru hari Jumat. Kebetulan besok jangan sampai sepi, katanya mau nanggap film 10 layar ya, nggak apa-apa 10 gitu. Ntar hari Minggunya dangdut. Malam ininya kebetulan acara pentingnya mah adalah acara ngeruat. Kita saksikan di depan gantungan segala gidir, segala kukusan, segala kipas, semua yang ada di situ, sapu boleh direbutin. Cuma nanti apabila acara ruatan udah kelar, kira-kira jam 3 dah. Emangnya kalau emang diizinin namanya yang punya rumah mah jam 1 dalang berhentinya mau baik, cuman biasanya jam 3. Para hadirin sekalian, sebelum acara ruatan, karena acara ruatan nanti akan dimulai pada jam 12 kesonoin sampai selesai, kami akan membawakan cerita fragmen atau cerita sore-sore yang berjudul Bratasena Rarabi atau perkawinan Bratasena. Juga apabila ada kesalahan dalam menjalankan cerita atau kata-kata yang salah, juga dina pikiran nyelip dina hati, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya sekali lagi. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buat para penggemar lagu, silahkan nanti dalam cerita wayang kami tetap melayani permintaan lagu-lagu. Siapin aja, siapin. Kebetulan kami bawa sinden juga nyukurin duit, ngarang nggak habis buru-buru. Bandar Kebo, siap, siap, siap. Di alun-alun lir sambung maling wayang raga sukma sukmayang padang raga. Pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang punjung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak, tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Serawa. Buddha Serawa. Menyebut Sriwesi Raja Wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat pada Yang Maha Kuasa. Anak ceraka betan data sawala kidul mangga batanga lor padang jaya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata wa wa wayang Semar Badranaya. Tua tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sultan datang di tanah. Anak nagri pundi ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji adi wong maluih dasak 10 nama jenengan purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasunganing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara pringgandaning bubukaning sinarita Sang Nalendra Praja Negara Pringgandani Prabu Arimba Diadap. Dia punya patih yaitu Arimbi. Juga. Diiring Senopati Arya Perbakesa yang sedang mengadakan musyawarah. Sehubungan adanya bangsa Kusuma atau bangsa manusia yang memasuki wilayah negara Pringgandani. Kebetulan yang memasuki wilayah negara Pringgandani adalah para Pandawa lima yang diiring pada dia punya orang tua, Kunti Kaliberata. Hal ini terjadi karena para Pandawa lima diusir dari negaranya sendiri akibat kalah judi dengan para Kurawa, sehingga mendapatkan hukuman selama 12 tahun hidup dalam sengsara, masuk hutan keluar hutan, dan 1 tahun adalah dalam penyamaran. Inilah negara Pringgandani. Gemuruh mubyar istana kerajaan hias mas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Pringgandani yang dipimpin pada Prabu Arimba. Adil makmur gemari parepe rapilo cinawi, murah sandang kalawan pangan kada negara Pringgandani. Patih aku Nyai Kunti Talibrata. Ada derek kaula Kakang Kunti Nalibrata, Kakang Prabu. Coba kemari dulu, Nyi. Ya, rasa diri Kakang jangan enak tenang dan sebab ini teh negara Pringgandani yang biasanya tentram, yang biasanya sejuk, ini teh panas we, panas udah seminggu. Malah mah 3 hari kemari mah Kakang tidur. Udah nggak bisa pakai kaos oblong-oblong ah, jadi gerah gerah. Bahasa Inggrisnya membleding. Senopati Akang Perbangkesa. Ada Kakang Prabu kemari. Siap, Kang, siap. Mana Rimbi? Sabar dulu, Kakak. Cepat di cepat cepat cepat. Ampura diri kaula Kakang Arimbi. Katrima, Nyai cantik montok Ani Kakang ini. Duduk duduk duduk. Oh, pahlawan Bandar Kangkung ya. Kumpul, kumpul, kumpul. Ah, hampura diri kaula kang katrima. Duduk, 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 duduk. Wayang usik kedalangan jelema hirup apa kaduman jelegan. Ada apa di depan jelegan? Kumaha di alam. Kasih jalan apa di depan jelegan? Ayo, ada belum? Tuh, tuh, tuh. Apa ibu ayah? Asal mau ayah di Bandar Kebon. Bos muda masih ada bos. Hei, Pak Acep dan Toba Aboy. Sriti manimpa selakan busana aneka warna. Serba kampus pinter miang pajra sarwarokma. Yang pajra ya sarwarokma ya sarwarokma. Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana negara Pringgandani. Sang Nalendra Praja Negara Pringgandani Prabu Arimba Patih Arimbi juga Senopati Arya Perbakesa yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan sangar. Senopati ke istana negara Pringgandani. Bersuara Prabu Arimba. Nyai, adik kakang si cantik, si montok, si gelis Nyai. Ya rasa diri kakang di negara Pringgandani mah udah gak ada yang paling cakep lebih daripada si Nyai. Hah? Bukan tibang celakep aja man, tapi adik aku Arimbi di negara Pringgandani biar dia perempuan juga ilmu panemu aji pengerti jampe pamake, tibang lelaki kayak gitu-gitu aja meni pelotot tinggi jatuh celentang. Bukan kepleset, saking pengaruhnya ini mah bukan lagi ngagulin saudara. Biar dia perempuan juga manjangan lagi sifatnya orang dipukul pada Arimbi. Dilirik biasanya lelaki asal dilirik jatuh cinta, dilirik Arimbi melangsung ke geledah. Tersisa. Bagaimana keadaan si Nyai? Sehat Nyai? Aduh, ampun Kakang Prabu. Karena doa dari Kakang keadaan diri saya sehat, tak kurang suatu apapun Kakang. Rengginang masih ada rengginang. Ada, cuman udah nggak bisa digigit. Ya itu dipelongoin baik. Syukur kalau emang keadaan Nyai sehat manjing. Ada apa Kakang panggil diri kaula? Kakang dulu. Pati Kakang Perbakesa, biar Pati juga sedara ini teh. Bukan orang lain berarti. Bukan orang lain, ini ade aku, ono ade juga. Bukan berarti istilahnya aku ngangkat saudara semua yang lain gak ada yang mampu man, karena memang kegagahan kesaktian yang aku utamakan. Orang lain melon tentu. Sehat Perbakesa adik kakangi. Karena doa dari Kakang keadaan Perbakesa sehat, Kakang cuman yang namanya udah tua mapan sesehat-sehatnya ada aja yang dirasa. Segala tangan, kaki udah gampang sama kesemutan. Sama ngantuk teh gampang, man ini lagi habis lebaran, asal habis maghrib udah keriap. Nah, sama makan rada doyan. Ngadepin kacang seples ya, tahu-tahu udah habis keples-ples. Lapar itu mah. Wambul itu mah. Cuman kalau mau boro-boro sifatnya orang kota, orang kampung ya ada yang nipu. Dahsyat. Dari apa, Rai? Kata Kakang kali biskuit mahal, Kakang lagi indik-indik. Begitu Kakang buka, itu tutupnya, dalamnya kue duit. Udah boleh gabut itu kaleng doang biskuit. Kata Kakang kali kongguan. Nggak taunya kue duit. Makanan mahal. Manan kue duitnya rupanya kurang garing kaliman asal digigit gigi rasanya mau pada copot. Aduh, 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 udah tua mapan mata, leliatan rada kurang. Orang dari sini ke pasar pocongnya udah nggak kelihatan. Namanya udah tua. Ama lupa hukuman. Gampang bener lupa. Kadang-kadang mau pepergian kemana-mana, udah nemplok di motor, kuncinya ketinggalan. Kunci udah ke bawah, ada aja lagi yang ketinggalan. Namanya udah tua, dengan kacamata kita cariin kemenggel-menggel, nggak taunya nemplok di kuping. Kemarin hampir-hampir berantem sama aku sama tetangga, man, saking lupa. Kata aku kali bini aku, nggak taunya bini dia pantes ngeliatin kan. Itu mah namanya bukan lupa kan? Emang bukan lupa itu. Itu mah namanya ceriwis tua ge. Oh ceriwis? Bukan lupa yang begitu kan? Lupa dia begitu. Tapi rasa diri kakang Rai jangan enak tenang ini di negara Pringgandani Rai. Biasanya negara kita rasanya sejuk, hawanya adem, bawaannya tentram. Tapi udah satu minggu ini kan panas bawaannya di negara kita. Pasti ada yang menjadi gara-gara. Kudu hati-hati, Rai. Bukan sehari dua hari, puluhan tahun kakak berkuasa ini di negara lain. Rasanya lain ini negara kita. Bahasa Inggrisnya mah beringsang. Kentut Pati maupun Senopati tahu kira-kira apa yang terjadi pada negara kita. Atur barisan, atur mata-mata, supaya ketahuan yang menjadi sebab ini negara kita jadi sangat mati. Obat. Nyai, bagaimana menurut diri sampean, Nyai? Aduh, ampun kakak. Ya sama sekali menurut diri saya keadaan ini negara teh biasa-biasa aja. Malah banyak masyarakat yang bangga atas kepemimpinan kakang menjadi pemimpin negara ini di negara Pringgandani. Ya kali lain perbakesa tahu. Dulu. Jadi menurut kabar mata-mata yang disebar di perbatasan negara Pringgandani, apa ini kali gara-garanya? Apaan itu Senopati? Kabarnya mah ada yang masuk wilayah negara kita tanpa izin Kanjeng Gusti. Waduh, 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 waduh. Di mana nyatanya yang masuk ini ke negara kita juga ada berapa orang Pati? Kabarnya mah katanya ada 9 apa? Bukan bangsa Buta Denawa, tapi bangsa manusia, bangsa Kusuma. Iya. Pati, saya Kanjeng Gusti Senopati, saya Kanjeng Gusti, atur barisan, usir itu manusia yang masuk ke wilayah negara kita. Bisa diusir secara baik-baik atau kita usir secara baik-baik. Nggak bisa kita usir secara baik-baik, tangkap, bawa di hadapan diri aku. Baiklah, Kanjeng Gusti Rai Perbakesa, atur pasukan tingker jangan sampai lolos ini dari negara Pringgandani. Oke, siap, Kanjeng Gusti. Kanjeng Gusti, tenang saja. Tunggu di perbatasan, Kanjeng Gusti. Saya sendiri yang akan memimpin pasukan kakak. Hati-hati, Nyai Dewi Arimbi. Berani-berani itu manusia masuk ke wilayah negara Pringgandani, menyerang diri sendiri. Baja Barat Raja Gunung Ombak Segara Negara Pringgandani, kumpul, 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 kumpul. Ada yang nyaring bener sih mah. Bukan makan kerupuk banyak itu, yang tadi nyendok tongkol sampai tiga botol. Banyak yang belakangan gak kebagian. Makanya yang belakangan gak kebagian. Seluruh Baja Barat udah siap, kapan kira-kira kita berangkat, Kakak? Hari ini, hari ini, hari ini. Nggak apa-apa dah, nyaring gue daripada nggak nyaring. Ada bangsa manusia yang masuk wilayah negara Pringgandani. Menurut Kanjeng Gusti Prabu Arimba bisa diusir secara baik-baik atau kita usir secara baik-baik. Nggak bisa, kita tangkap, kita bawa di hadapan Kanjeng Gusti. Siap! Mana dia doang? Mana yang cempreng asal, yang cempreng suaranya nyaring yang ambil panjernya gede ya. Di sini mah masih utuh, man. Banjarnya masih utuh. Tadi kita datang kemari gekeder nanya-nanya ke rumah awis yang lama. Enggak taunya ditunjuk itu. Jadi nggak deket banget. Tenang, man, masih utuh, baru 4 juta rupiah. Hah? Manya malah nanya ngono ngomong yang ngalah udah nyiap aman ngilang ngilang kita belakang kakak. Ayo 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 ayo, kumpul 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 kumpul, langsung kita kepung riung keadaan itu bangsa manusia. Kalau perlu jangan dikasih musyawarah, kita tangkap aja langsung, kita matiin semuanya sebab udah masuk wilayah tanpa izin. Siap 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 siap. Nanya siapa yang lagi nongkrong aja, Ayo jalan. Jadi hari. Berjalan di Bageran, ada mana? Bang Herman Bojong Kelurahan. Puluhan baju ada yang melomongan wayang kulit pengalnya yang bisa mengucapkan minta nyanyi wan mancing pun pemana malingan mancing lebalan minal aini wal Bisa kan? Alut-alutan baca barang negara Pringkandani yang akan mengepung para Pandawa lima yang sedang mengungsi di negara Pringkandani. Inilah kebetulan yang menjaga keamanan Bratasena bersama Dawala, Lala Gareng maupun Cepot. Ya. Woi. Mari dulu deh. Dulu juragan dulu. Saya lagi makanin rengginang ini ngasih rengginang. Reng, ada apa sih kan? Kita dipanggil sama juragan. Kemarin belum dapat THR, sekarang kali dapat THR. Pot, mangga atau mangga? Sini, jangan dagang mangga. Tidak. Sini dulu dia. Masih ada apa nak ibu? Ada apa juragan? Duduk dulu deh, duduk dulu. Saya gareng juragan hampura. Sama-sama rek, duduk dulu, duduk. Aya naon kitu juragan? Duduk dulu Pak, duduk dulu. Jasa Coba merasa bingung. Hitung-hitung Lebaran, Mama Ade. Tapi harap kau Kemana deui Sebelum Pak RT Aboy masih ada. Belas rasa kayu Kemana deui deui Papai papai pamanu. Pikir abdi kerata giur Kemana deui deui Aras kene. Mondar mandir Minal aidin wal faizin, Mama Ade. Thank you. Aku segala. Iburan kumis. Badan belum badan ikan juga. ART nasib menyebut. Dari pojok kulon kumpulan. Bratasena Geda Pandawa juga nalaga lecet. Alas Pringgandani, ya alas Pringgandani. Keluarnya keadaan diri kita yang dibantu pada musang putih aturan kepanggang api keadaan keluarga para Pandawa lima. Tapi Gusti yang Maha Kuasa masih ngasih perlindungan pada diri kita sekalian. Der, cuman rasa Bratasena ini teh bukannya hutan sembarangan. Bisa dibilang bukan hutan sembarangan, juragan, sebab ini teh hutan nggak siang nggak malam, bawaannya mah gelap wae gelap. Mamang, antepin. Di mana adanya keadaan diri kita, kalaupun memang hutan ini hutan apaan ya, coba kasih tahu, mungkin di sekitar sini ada penduduk. Atau ada penghuni yang bisa ditanya keadaan ini teh hutan apa? Rasa diri saya juragan, selagi kita benar, selagi kita di jalannya maha kuasa, ya masa amat yang kuasa ngasih kecelakaan buat diri kita. Sebab menurut diri saya kita teh dijahatin bukan sekali dua kali. Pandawa lima teh dijahatin sama Kurawa berpuluh-puluh kali, malah menyuragan ada yang ngapain kuat diracun terus diceburin. Kalau emang juragan salah juga, kalau emang juragan gak inget padanya maha kuasa juga, mungkin juragan udah tinggal nama. Benar kata bapak sering ngasih tahu ke anak-anaknya, saya Gareng Cepot, yang namanya hidup di alam dunia kita harus selalu ingat sama yang maha kuasa. Bukan timbang ingat aja, kalau bisa mah kita jalankan segala perintah-perintahnya, kita jauhin segala larangan-larangannya. Ingat para Pandawa lima ya man. Cuman begini Kang Udel, orang mah kalau jujur belangsak selama-lama. Ya kalau menurut diri saya mah daripada kita jujur mah mendingan jadi penjahat sekalian biar kita senang. Bosan si Gareng. Ya habis nggak ketemu sama senang, nggak ketemu sama bahagia. Ayeuna ieu urang kudu kumaha juragan. Begini pon, waspada mewaspada, curiga mah kita kudu curiga. Cuman aku juga merasa bersalah sebab ngajak sengsara buat keluarga Tegal Karangtumalitis, buat keluarga Semar termasuk diri sampai ada wala. Begini juragan, buat diri saya sih bisa mengabdi sama juragan Pandawa lima teh udah bangga bener. Jangan lagi sifatnya senangnya, kalipun sengsaranya juga udah senang bener buat diri saya. Lihat Pandawa lima masih pada hidup, lihat juragan Pandawa lima masih pada akur, masih pada rempuk, saudara segitu limanya sekilang lain emak masih aku. Kadang-kadang yang lain tiba punya saudara dua, saudara tiga, tiga berhenti-berhenti mau berantem. Ada saudara muda nggak mau lebaran namanya yang tua ada. Hah? Cucu itu tema. Cuman begini, malam ini teh kita masih rasa bahagia bisa ngumpul di kampung Cikeas Parung ini teh. Kebetulan acara malam ini langsung disiarkan oleh YouTube Kembang Eceng, live streaming. Nah, umpama besok kita pengen nonton atau kita pengen ngedengerin, cukup kita ketik aja udah YouTube Kembang Eceng KEMBE Ceng Kambeceng. Hey, KEMBE. Udah Kembang Eceng. Sama maaf atau di belakang. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Nama-nama kita yang malam ini disebut-sebutin, dan kita bisa dengerin lagi ya Pak. Bisa kita tonton lagi YouTube. Tenang, Tenang. Wal kehilangan tidak. Sampainya Bajabalan Buta Denawa yang mengepung Bratasena, Dawala, Nala, Gareng maupun Cepot. Hei, manusia. Hei, manusia. Hei, manusia. Jangan enak-enak milik nyampe. Banyak, banyak, waduh, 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 waduh. Suaranya mah buta denawa, juragan. Ya, makanya tadi aku kasih tahu pada diri sampean kudu waspada. Kudu hati-hati. Ayo, kampung Riung Buaya Mangan. Jangan sampai lalas ini dari negara kita. Mundur dulu ya, mundur, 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 mundur. Gede-gede bener juragan. Ya tenang, selagi masih di juragan Bratasena jangan rasa takut rek. Lewat kiri kita jaga kiri, lewat kanan kita jaga kanan. Umpama maksa lewat kita matiin aja udah matiin. Tenang deh, tenang. Bot, mundur dulu, bot. Ya, ya, wae, gitu, gitu. Apa naik motor ke guru Abang Rana. Kumpul, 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 kumpul. Siapa yang jalan ke Siapa yang Dalam menentukan hasil. Sesari itu yang telah itu ke amigas dengar. Apa Dewi Marubah. Ada yang hidungnya subur bener mah. Oh ayah di kota Bandung. Apa Dewi Dewi di kota Bandung. Masih Bangsa bajidor juga. Hancur ini ramai itu goblok. Satu tanda ada bola Kecapi di Karawang. Syuting pakai segala jajan. Jajan, jajan apa jajan? Jajan aja. Gue pengen bakso. Bapak, itu pakai kurnia apa, Pak? Sinden ya. Mau. Bapak gaya, Bapak gaya, Bapak gaya. Lebak-lebaknya diganti sama perempuan. Apa naik ayah? Masih jalan apa naik? Apa naik ayah? Bos muda. Acara malam ini live streaming. Apa dendam? Hey. Bang Tanjung. ART Aboy Pak Ada ART Aboy. Buta pating cilik. Iblis pating puringis. Setan pating puringa ya pating puringa. Adanya ini bangsa manusia asal muasal dari mana juga maksud dan tujuan apa ini masuk ke wilayah negaraku juga siapanya masih izin. Minyak menjangan ngalangin mangin jalan walahu nemang mangin tanggamannya. Imam yang namanya balunya memianya nyal masuk wilayah imati udah tujuannya punyaan mati tujuannya mau nggak bener apaan mati tujuannya mau jahat mati tujuannya mau nggak bener. Kata kita mah pasti tujuannya mau jahat pasti kagak bener. Lah orang hidungnya kayak gitu atuh. Mial ngayang ini ngiminya nyanyi. Lah boro-boro nyanyi atuh ngomong ge nggak data. Lalu nyanyi membangun. Coba pengen tahu kita dengar suara situ nyanyi lagu apa coba dah. Langun nangnut. Apaan? Langun nangnut. Lagu dangdut bukannya dangdut. Siapa yang nyebut cangcut emang? Kasih puluh doang orang kata dia balik-balik udah sebulan. Kagak jodoh cangcut. Coba. Ngoyang nomle, ngoyang nomle. Iya benar. Terus ngoyang nomle, ngoyang nomle. Bener bisa nyanyi. Nah, mial main ini ngejeling ngikut di api. Oh api itu yang ada di MNC Group api. Ini yang Akademi Pelawak Indonesia ada api. Ya itu ngikutin tukang masak. Yang di TV. Nah ini bocah ngobloknya. Ada api, ada api. Yang nyala. Yang kalau muat bangi-bangi ngoleng lagi. Api Lah itu mah bener api itu goblok kiranya di TV kali. Coba kerja panjang. Ngoyang nomle, ngoyang nomle. Goyang dompet mulu. Panjangnya, rapnya, menyaman, maling. Nah, bukan begitu bang, rapnya. Bagaimana mah? Nih begini nih. Katanya. Mang sama paling ganteng. Paling ganteng. Jadi mau orang beda. Mang nyaman, maling. Iya, iya, ganteng. Sama di YouTube ini man. Di YouTube ini goblok. Bukan timbang di Indonesia, luar negeri nyetel. Tuh, kalau paling ganteng, paling gaceng. Dari Brazil udah hadir dari Brazil. Tuh dari Brazil hadir. Makasih udah nonton. Alhamdulillah. Neymar udah nonton. Ya gitunya mah orang luar negeri mah gak ngerti gaceng. Kata dia mah gaceng itu aja yang tangannya ditunjuk. Padahal yang nunjuk bukan tangan. Yang lain. Bolong itu mah. Jadi sebenarnya aku masuk ini ke wilayah negara diri sampean tidak sengaja. Apa? Masuk ke wilayah negara sampean tidak sengaja. Bohong. Jangan percaya sama manusia. Kita mah nggak percaya bisa. Manusia mah boro-boro orang lain bininya jadi bohongin. Ngakunya nggak punya duit, nggak punya duit di dompet ada yang ngakuknya kecil banget. Nggak punya duit, nggak punya duit, naruhnya di kolor. Pantes salin kolor doang kudu ke kamar mandi. Itu mah dalang kali ah. Tahuan bininya. Kolor, Kita mau udah tahu bener. kolor buat sebulan kagak dicuci-cuci. Emang man, ada yang emang bininya kebangetan jujur. Apa tuh? Bohong sama bini, ngakunya mah malu. Bangsa 2-3 malam mah gua nggak balik. Sebab ini kata mbah kudu ke Jawa Timur. Oh, bukan. Darahnya cocoknya di Jawa Timur. Baru ketemu itu dia tempatnya. Bangsa 3 malam mah nggak balik. Udah bininya mah orang pengen hidupnya senang, pengen hidupnya ketemu, usahanya supaya lancar. Tiba anting-anting 2 gram gak dijual buat tambahin ongkos. Saking pengen usahanya lancar dia. Supaya usahanya lancar, nggak tahunya bukannya ke Jawa Timur ini ke Sukatani tiba nikah. Emang cuman bukan orang sini makanya ngebohongin ini. Orang mana-mana ini mah jauh. Kagak ada yang tahu Allah. Pinter supaya bininya percaya. Dia habis nikah bangsa 3 hari nggak balik, begitu balik mampir di pasar pocong. Segala beli kembang, segala beli menyan, beli minyak kongko. Aku sama bininya katanya malu dapat kembang doang sama minyak. Cuman kata mbah katanya jam 12 bentar kudu bangun kita mandi. Syariatnya supaya mandi kembang. Udah bininya memang percaya sama laki. Jam 12 malam bangun mandi kembang. Lelakinya yang kawin lagi, bininya yang mandi kembang. Udah lakinya mah ketawa pengen berhenti-berhenti. Dia emang jangan percaya begitu aja laki makan aja. Dia ngaku di depan bini mah katanya mual belaku. Di depan bini mau bener. Jujur. Agak ada tuh malam-malam dia anak. Orang-orang mah nggak ada yang sama bini yang ngaku katanya malam-malam gua temen gua ngebel ini mau bisnis. Padahal mah sebelum dia pergi ke temannya udah disuruh ntar jam sana bel gua ya. Oh, dia itu berarti. Udah kali itu sama temen. Masa ada di jam 11 malam lihat lokasi. Lokasi lah bagaimana nggak mau jam 11 malam orang lihatnya lokasinya ono di Sanggar Sami. Oh, dia makanya. Oh, itu mah itu. Ini gampang jangan gampang percaya. Oh, itu yang malam. Emang suka begitu, cuman bukan orang sini. Orang sini mah nggak ada yang ngebohongin bininya. Ada di orang mana-mana. Orang bondol. Itu mah teman saya ini. Itu mah temannya si Nedi, si Aceh. Alasannya nyari ciput. Alasannya nyari ciput. Masa malam-malam nyari ciput? Itu pakai sepatu bagus banget. Lu akal Nyari sebakul. ciput masa pakai sepatu boleh nyemil. Ini lagi. Makanya dia mah mukanya dia udah kayak ciput. Bohongin bini mulu jalannya dia udah belangku. Emang jangan bohongin bini. Ini mah nggak tahu, tapi yang maha kuasa mah tahu, Cep. Rumahnya mah udah mau nyemplung ke kali, rumah temenannya mah di keramik masa. Emang. Ilok ah. Ganjel lagi udah pakai bambu udah dicopotin. Lah rumahnya mah itu kamar mandinya asal dibuka jeblok jatuh. Pintunya copot. Demenannya mah di keramik. Pakai ditaruhin shower, tiba orang beli pakai shower. Suruh nyemplung be, atau Cep di rawa kecil. Tenang Cep lagi diagulin. Lagi diagulin. Aktif dari tadi. Udah ntar kalau dia marah, bagusnya meninggalkan ini negara aku. Negara apa ini? Ini negara Pringgandani. Nggak ditinggalkan negara Pringgandani. Diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Kalau kata saya mah juragan, memundur juragan. Soal berantem-berantem begini urusan saya dah. Juragan udah mundurin sampai. Ini urusan diri, kata jangan mundur. Biarin saya yang biarin saya tahu. Agar dijagain juragan. Bisnis sampai maksa. Ini juragan dulu daftar. Kalau juragan gak ada kemajuan, baru saya ini. Dan lupa juragan sebut nama saya Udel Udel 3 kali sama Bismillah 1000 kali. Kulhu 2000. Al-Ikhlas 2014. Kalau itu baru dah. Jadi ada kemenangan. Lah mati dipukulin kita. Bacaannya kebanyakan. Yang jelas diri sampai mau ditangkap pada diri aku. Coba-coba. Nggak coba kenapa? Ayo, masuk para bukan. Bagaimana itu? Saya mau balik duluan lagi nih, hari ada ojek nggak ya? Itu memang dari apa sebab? Yang lawan Bratasena kebanyakan yang mati yang hidup. Dari apa sebab diangkat setinggi-tingginya begitu anu dibuanting, habis dibuanting didupak ongkoh, diinjek ongkoh. Banyakan menyemrono. Ada yang burut Kang, saking digonjot perutnya. Saya mau balik duluan ya, bagian duluan, saya dapat bagian kita 4 juta. Balik saya mah. Bagaimana entar urusan balik lagi ya? Wah, kecil hati. Bukan apa-apa kalau apa kejadian saya mati Kang, yang lain bininya tuh, kapan saya mati di Kerawang ongko, di Jarong ongko. Banyak. Berapa ini? Ada 3 Kang, cuman satu lagi tuh yang baik para madalang yang di Megala. Usir mulu ya. Saya udah 3 kali ke gembol diusir sama bini, saking emang cinta, bagian ke gembol ya ke gembol. Yang penting mah kalau pengen dilayani. Begono. Emang ada perempuan yang galak? Kata galak banget emang kalau kata saya suruh tidur di luar, teh udah di luar. Ada gua saksinya nih. Ya, itu tukang gendang pisan itu mah. Emang nggak boleh kita nggak punya duit. Kalau kita nggak punya duit, pala Rokok kita gua di mana, disuruh dijual. Emang iya kon. Kemarin dia dapat HP dari sekolahan, emang nggak punya duit saya jual aja. Wah. Ya, habisnya jualin mulu. Habis. Ada yang punya sekolahannya tahu. Ayo, Bratasena, aku mau tahu kemampuan diri sampean. Lawan anak buah boleh menang, tapi ini pimpinan di negara Pringgandani. Sudah. Bapak si Gasper. Geus ngawasan dapat. Bayangin itu. Diemutan siaungi jenama terlari bayang si Gasper. Bos muda masih. Banyak hiburan, banyak rezeki. Mas pada neraka Salendra Salim Sumawa, Salendra Salim Tawarsa, ya Salim Tawarsa. Lawan anak buah aku boleh jadi diri sampean menang. Nah, nih Perbakesa Senopati Negara Pringgandani jangan lagi sifatnya kalah, seri minta dikubur hidup-hidup. Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pangarti jampe pamake diri sampean. Jangan sombong, kurang ajar. Ya kalau soal ribut mah jangan kudu disuruh, bisa mah pada diri sampean. Mau tahu kemampuan diri sampean? Ayo pengen tahu. Kuat. Nggak nyangka kudu eleh, kudu eleh. Nggak nyangka. Ya udah nggak sanggup mau udah tuh mulu. Siapa yang lawan diri sampean, ngakunya mau Bratasena gede tinggi, cuman bukan timbang gede tinggi lagi yang saya ngeri mah itu yang di tangan lagi ditonton-tontonin. Di tangan itu ya. Ngeri ya kalau ditonton. Kapan man kita mendingan dikeluarin daripada ditontonin, mengeri. Yang keluar sekaligus kelihatan. Apaan yang ditontotin lah? Kuku, kukunya ditontotin, asal aku mau ditojokin. Coba baru nonton udah mau nojok, apalagi udah. Kalau coba ditonton ya paling dijeblehin doang. Apaan yang dijeblehin? Ini mah kuku. Mundur, nanti aku yang mau tahu kemampuan ini si Bratasena sampean. Mundur, hati-hati. Dari jauh Wara Rimbi lihat Bratasena. Tujuannya menangkap Bratasena, tapi ada rasa lain, ada perasaan lain kada Rimbi. Mendadak ketarik ketaji-taji, jatuh cinta pada Bratasena. Keadaan Arimbi jadi bukannya mau melawan Bratasena, sampai jadi ada Bratasena malah lubuk pengen jadi pada Bratasena. Aduh, ampun, lelaki segini gantengnya, lelaki segini cakepnya, seumur umur aku mah baru ngerasain tertarik sama laki-laki. Pantasnya kalau punya laki yang kayak gini mah nggak boleh usaha, takut nanti ngapa-ngapa. Ya, siapa diri sampean? Aku Bratasena. Mau nggak ada diri aku? Majis. Eh, jangan keterlaluan atau Bratasena. Bukan timbang satu, dua, puluhan, ratusan laki-laki yang suka pada diri aku. Dan Bratasena ini yang rasanya ketarik hati. Boro-boro sifatnya megang Bratasena, lihatnya juga udah nud nud. Lihatnya juga udah ser-seran. Nggak punya. Perempuan nggak malu-malunya. Emang bener mang, kalau orang yang demen menud-nudan. Iya kali. Mau najis dia. Mukanya muka buta denawa becali. Ya mukanya becaling juga juragan, tapi bodinya dia tuh kulitnya mulus, pantatnya deh. Pantatnya demplon. Pantatnya demplon, jalannya eplok cendol. Mantap. Mantap. Mana mulus, mana bulunya halus banyak bener. Itu luarnya berbulu, apalagi luarnya. Ya tapi mukanya muka buta denawa dawala. Lah mukanya buta denawa atau kira-kira kayak makan kita tutupin pakai almenak. Lagi videonya mah. Yang nutupin kocok gitu. Yang nutupin apa, Mas? Kocok, pada kocok di rumah. Sedih benar ini perempuan cakep, rambutnya juga ikel mayang, cuma mukanya man. Lah yang begitu mah upianya kok kayak kacang hijau. Kata sama makan upil. Janda emang neng. Janda. Saya gadis masih rapat. Set masih rapat ya. Ya kalau emang udah mau, apa udah aja. Aku ora sudi kawin sama buta denawa. Sama AA aja ya neng ya. Bagian AA sama mukanya kayak gitu, yang penting bodinya. Lah biar kayak gini juga masih bujangan, belum ngerasain kejepit-jepit acan. Gadis, mendingan juga nyemplung ke comberan, mendingan juga mati. Lah kalau emang mati itu perabotan saya. Iya, burung lagi disebutin. Lagi disemutin aja murun. Ini jadi sama kita biasanya lelaki begini mah kalau dibuat laki bener. Yang cakep mah belum tentu. Yang cakep mah biasanya lagunya banyak. Akalnya sebakul. Udah. Banyak. Milikku bagus mah ngerayu perempuan dijeguk gini mah. Ilmu apa? Kakang merata senang, kakang wajah saya tuh kakang. Gimana kakak? Bratasena teh udah punya bini. Malah berdua istrinya Bratasena. Ya biarin sih dijadiin yang ketiga. Yang penting masa kakak mau. Tadi kakak bilang najis. Ya pikir-pikir dulu atuh kakak. Masa kakak kudu gak berubah, udah alas. Ya bagian saya mati juga di hadapan kakak Bratasena menyempati kejati. Aduh, ampun kakak. Saya juragan. Juragan tuh tega banget bener. Orang dilemparin, wah. Bangsa di kampung baru jatuhnya itu kemana? Di kampung baru ke bahasa jatuh di sanggar. Tolongin juragan. Ya tolongin kalau emang diri sampean mau. Bukan saya mah mau, dia aja kagak mau. Saya mau bagian mukanya kayak gitu juga. Ya udahlah, yang penting mah kita jaga keamanan ini para Pandawa ini. Kita tunggu ini. Terjadi apa-apa sih? Kita temuin saudara-saudara itu. Kita temuin saudara-saudara juragan Bratasena. Saking gak sukanya Bratasena, Kunti nalip adanya wara arimbi dilemparin. Kebetulan jatuhnya di hadapan Kunti Nali Brata, orang tuanya Bratasena. Ya inilah jatuhnya Arimbi di hadapan Kunti Nali Brata. Siapa ini? Kaulah Arimbi. Ada apa diri sampean bisa melayang saking sementara Arimbi? Aduh, ampun. Ini teh siapa? Kaulah Kunti Nali Brata, orang tuanya Brata. Aduh, ampun mertua, ampun. Tolong saya ibu. Saya mah mending mati daripada nggak jadi pada kakang Bratasena. Itu memang Bratasenanya bagaimana? Nggak mau, malah saya disiksa. Ya buat diri saya mah 10 kali disiksa, selagi umur masih ada 1000 kali saya nemuin kakang Bratasena. Tolong, tolong diri saya ibu, tolong, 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 tolong. Ya udah atuh. Ya kalau emang diri sampean suka pada Bratasena, itu teh Bratasena anak aku. Yang penting mah cintanya sejati, bukan cinta sejati lagi. Semenemen suka pada kakang Bratasena. Saya teh adanya raja ini di negara Pringgandani, ibu. Ya baiklah, ibu teh punya ilmu aji kemaya. Mudah-mudahan diri sampean rupa berubah, muka berubah, ngebratasena mau pada sing sampean. Terima kasih ibu, terima kasih. Kunti Nali Brata meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti aji kamaya. Menurut cerita Arimbi dibacakan ajian kamayan supaya rupa berubah sehingga Bratasena suka, bukan timbang rupa yang berubah tapi diisi pada asian, diisi pada pengebisan. Kekuatan ilmu Kunti Nali Brata membuat Arimbi berubah. Dia punya wujud maupun rupanya. Dia tiup 3 kali keadaan Arimbi hebah. Abah Arimbi jengkelek malih warna tadya putri. Ya mungkin cara begini mah suka Bratasena pada diri sampean. Emang bagaimana keadaan rupa saya sekarang ibu? Coba lihat di kaca diri sampean. Aduh, ampun ibu, terima kasih Ibu Kunti. Mudah-mudahan kakang Bratasena benar-benar suka, benar-benar cinta. Ibu, ibu, hati-hati di hutan ini teh hutan negara. Ada paraden adanya Bajabalan Buta Denawa ngakunya mah penguasa ini di negara Pringgandani. Rupanya ini teh masuk wilayah negara Pringgandani, Ibu. Ya, terima kasih anak udah ngasih perlindungan pada saudara maupun pada ibu sampean. Ngomong-ngomong, sama di belakang itu, Bu, boleh juga tuh. Ini teh Arimi. Oh, Arimi mana? Arimi patih dari negara. Benar, Bu? Ya, tanya aja sendiri pada jenisnya anak. Nih, benar diri sampean teh Arimi? Ya, mangga tuh kakang, saya teh Arimi. Mau sama kakak? Ya, kakak kira-kira mau apa enggak sama saya? Oh, lemuan ini, wah. Kalau yang begini mau kakak. Udah celaka. Mulus. Aco mau aco. Apa? Aco. Bukan aco, goblok. Yang muder-muder. Masuk. Masuk, boy, ini udah modal. Besok kali kak. Iya. Mau kakak mie ayam, mau mie ayam? Mau kakang. Tenang, tenang, tenang. Hati-hati ya, hati-hati. Teh otoy, mau teh otoy? Apa anak teh otoy? Teh botol. Hati-hati, bekayon. Kabur. Teh otoy udah mati juragan. Biasanya mah kebeliin rokok. Kita doain biar amal ibadahnya diterima ya, Man. Diampunin dosa-dosa. Jadi juragan gak mau, sekarang mamari dibiarin, saya yang mau. Udah deh. Sekarang aku mau deh. Usut bener cakep karang mah. Iya, karang ngomong. Mana bibirnya merah delima. Pantasnya itu bibir kalau disedot. Apa kayak bibir Aceh ya? Bibir Aceh mah bukan merah delima, dia mah gerenduk busuk. Lemah. Mana kalau tawa pipinya kempot, lehernya pada pucat pantas kalau disusuri. Sedap. Bagaimana anak mau? Mau. Arimi, Ya, saya memang dari tadi juga mau, Ibu. Kakang teh mari kita istirahat, kakang. Kakang mau dipijitin. Dan dipijitin yang begitu mentar berbalik. Habis mijitin udah. Yang dipijit belakang. Yang dipijit belakang. Para hadirin, karena memang Bratasena suka di sini terjadi pernikahan antara Bratasena. Cuman ini cerita masih panjang. Ntar kalau ada yang nanggap lagi saya sambung. Kawinnya kapan dia itu? Kawinnya sekarang udah. Oh, sekarang. Cuman nikah nanti. Nah, karena emang ceritanya ruatan, bagi yang emang mau ada keperluan sebelum ruatan habis, kalau mau pulang silahkan pulang. Dan emang aturannya dari dulunya kayak gitu.